Psalm 55, verse 22. Cast your burden on the Lord, and he will sustain you. He will never permit the righteous to be removed. Sai tuang program pok so kalau puni mei guay hu khou. Online service, Hyderabad Rongmei Christian Fellowship. Tarik ruina 13 September 2022. Zayloumei tei ho, Namladin Gonmei, tei ai ding bammei ruina zaylou puni. Pari pou, Pastor Liangkuang Kamei, Assistant Pastor HRCF. Lanpatmei lu tei ruina, Ningtauliu Gangmei khatni Kalingdeliu Gangmei kanei ruina laalou puni. Mi tei luai kani ta hei, Bible pamei tei ruina lu Herina Gonmei kamei ruina laalou dat puni. Mi tei luai kani thei, Nuhgaymei lu nai e, Nuhgaymei lu tei ruina, lu Theirailiu Gonmei kamei chwn chamlou dat puni. Pari ganv hei tei luai kani ta hei aniu khang important swmei ganv ta guang the, mi tei ruina pari pou ruina laalou dat puni. Kumna, service hei kumna mathangc mathangc ta kaimei sw di khou. Thuanc ku the. Guayna Bible zauc nchamlou khang, Luke kadum 20 tuang 21 khou rui 26. Luke kadum 20 tuang 21 khou rui 26. Mi nunc tei rui Jisu khou mi kumna than the, Dinhpouc, nang thu kaling sa e khatni dinc e, khatni zauckhu zaucru zauc makna Ravguangc ningmei tei kaling dinc e twmei aniw thay e. Aniw Kaisar khang dihkha tiimei hei kariak theilayna nchumh ni nchumh mak cho salou o. Kaniw rauc tei thay lana, Jisu rui kaniw khou, Denari tei akhou lian o, mi khou tei thowmaengc nai bu cho khatni tabui tuang hylou bu cho twna sa the. Khoutei, Kaisar tuang, twna kaniw rui sa the. Khoutei, hei zaeng rui Kaisar tuang tei Kaisar khang tii tio, Ravguangc tuang tei Ravguangc khang tii tio. Jisu rui mi kumna charuangc khou samei khou tei kaniw kata nim ngam mak khe. Katuang latdaw khou tei kaniw khang suangduang maekna lat sa dat mak khe. Chuloumei guay khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw puni tho. Rey tap tammei khou aniu ta damcloumeipu Kaipouc Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kumna, kaneimei khou nkinglouna bammei, kadam lan chamlou khang nkinglouna bammei, khatni mi tuang service hei kumna, mapung tiiphalou bammei, asei tuang, kadam lana bammei nunc guay ta kumna thuanc kulou ni e. Namladin Gonmei kumna kamei hei ni taanv tinmei guay ta ganlou lana kumna mi tuang service hei kumna tina machuangloumei swna, asei zay chuina zayloumei khang ta kumna thuanc kumei ndauhmei tuang the. Lu Herina Gonmei kamei hei ni kumna Hubli thang bam lana aniu tuang station khou bam mak khe, kumna khwan sini kumna kamei hei ni katuang taanv guay ta ganv palou lana, kumna aniu tuang program hei tii thuilou pu kanu mak khe twna, kaganv rey palana Bible pachina palou kamei ru khou tini, thuanc kumei ndauhmei tuang the, Ravguangc rui suaihiam daihmei tiiloumei sw kandiu. Kumna, lan patmei tuang lu swlouna bammei lu, Ningtow lu Gangmei khatni Kalingdi lu Gangmei kanei ruina ni kumna kabam kabam baina bam khwan sini, kumna lu hei kumna tii mapung phalou khang, zay guang kariu lana kanei rui gaymei ruina swan chuina swlou kamei ru khou tini, kumna Ravguangc rui suaihiam daihmei tiiloumei sw kandiu. Kumna aniu tuang church khou, aniu tuang fellowship khou, tuang member ram mak ge kummei cho ke, kumna lu Thaireiliu, kumna, Thaireiliu tu e kumna, Thaireiliu Gonmei kumna kamei tini kumna thuanc kumei tuang the, kumna Laos bam khwan sini, Ravguangc tuang lu hei swan nina kumna, aniu tuang service khou ni kumna kamei ruina tina, lu ta swan chuina swloumei khang ta karu khou tini, suaihiam daihmei tiiloumei sw puni. Kakai pey ntaw ntaw swna thu Neikalung Baptist Church khou ma Sunday school tuang student swna bam bam e. Kumna nuh tei thu karana ramei na kumna guang namei tuang ganv khou ni kumna Sunday school nunc guay ruina aniu tuang fellowship tei kumna machuangloumei swna kumna kaniw activities baih baihmei ni matat gut bam puni. Kumna mi khang tei ni kumna thuanc kumei dahmei tuang the. Gay the kumna sei hei, meic gayna king chui dang kinglouna bammei khatni subscribe swlouna bammei nunc guay tei ni mathuanc ku e. Kumna nangniw pary tarina king nina bammei tuang, tarimei ta howlou pui ganv khou meic lung khou mpeyna manei lamei tei kumna nai the. Kumna Ravguangc ruina suaihiam daihmei tiiloumei sw puni tho twmei hei kumna nangniw khou tei ni Khrista zanc khou rui mathuanc riuloumei tuang the. Kumna aniu pang khou lung gay kadanna bammei aniu ta members swna bammei, neihla lakai kaikhunc kumna mpeyna khang a kumna kakai lung gay katuakmei nai the. Kumna khwan sini aniu nzianlung sukmei guay ruina kumna huayneylou the, nkhaloumei nai the. Kumna sw tabui zaeng khou ruina Ravguangc ruina nkhalouna kumna dula nei ta Ravguangc na kaipat lu gaymei kumna laatow the. Kumna kapui hei ni taw ngaimei lungc taram sw ram da mar bammei hei Ravguangc nu zauzian pa nei kummei sa kakapui khang tei ni kumna aniu guay huayney ranna huayneylou bam khou kumna katuang problem azu guay ta Ravguangc ruina laganlou khang kumna kakhang tei ni kumna huayney towlou bam khou twmei tei meic gayna khou kumna appeals lou nimei tuang the. Gay the kumna aniu meic gayna zauc chamlou khang Luke chapter 20 tuang verse 20 khou ruina 26 kumna scripture reader pui tei rui pa chuyna pa palou kan the. Kumna ai mi tuang khou khou tu kumna pa kei dat lak khe kummei sa ke, summary tu hei tiilou puni. Luke chapter 20 khou hei kum dat bo pui ganv khou verse 20 khou tei kahow lana kumna zauc kei the. Jihudimei tuang Pharisimei khatni Saddukimei scribe nunc guay, Jisu Khrista tei howmuna bammei nunc guay hei kadaw samei mphang lana kumna kaganv khat khou Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista ruina latgiam zay lana ta bammei ganv khou tei hei kumna kaniw guay hei kumna Jisu Khrista tei akumhmei thei tiibou nuh puni bo, kamei tei kumhmei tei tii nkhuay nuh puni bo, kamei tei tabui kumhmei tei khuay phu pat nuh puni bo twna bammei, kumna phuna ta bammei nunc the. Kumna kadaw samei mphangmei ganv khou ta mi tuang question, mi tuang lathanmei than kan tuang e. Poubauhmei, nang thu meic gaymei e, gay lat samei e, gay taanv taanmei e twmei aniu thay e. Kumna aniu ruina nang khou lathan khan than ni e. Mi kathu tabui cho pui ganv khou Kaisar khang aniu di kha, tiinuh ni tiinuh mak cho, twna than the. Kummei ganv khou Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui daw nimei, tiinuh e, tiinuh mak ge, twmei tuang answer ta, mi tuang mundaw ta kaniw rui kakhan the. Kaisar khang tiinuh mak ge, or tiinuh de twmei tuang question, latdaw kanei ta, mi kanei hei mundaw mei pum the, yes or no na di the. Twmei hei kaniw ta mi hei makumna na pre-plan swlou ngana na question ni than the. Kalam ki thu, Jisu Khrista ruina tiinuh mak ge twpui ganv khou, Rommei tuang sipai nunc guay, Kaisar na maansei nunc guay hei kumna pumam gay e. Tiinuh mak ge twpui Rommei nunc guay kamei ta sw kan the. Kumna tii nin de tw puni, Jihudimei nunc guay di kha tiinuh mak ge twmei hei kumna kaniw guay hei kumna tanna bammei nunc guay na e. Kumna mi tuang audience kanei kak khou ta Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista tei tina phay sui khang mi tuang question na than the. Jisu Khrista rui mundaw datmei hei kum bo pui ganv khou tabui swna ata test sw tuang cho? Nangniw pang khou denari nai tuang cho twna aniu ruang lat, aniu tuang Ruangmei tuang Bible hei la de, English khou ni denari tw de, syan pak nai tuang cho? Mi chandi pak ta tii o twna aniu tuang taw hei, taw tuang lat swna sa the, chandi pak tw the. Chandi pak tii o twna chandi pak tii the. Mi chandi pak khou hei thow maengc nai bo pui ganv khou Kaisar maengc hei nai the. Kum tei Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista, kum tei Kaisar maengmei khou nai tei tu mi hei Kaisar khang tii dat ti tho. Kumna Ravguangc tuang thu Ravguangc khang tii tio, Kaisar tuang Kaisar khang tii tio. Twmei lat hei daw para pui ganv khou kaniw guay hei kaniw suang duang makna lat than da bam na ta hei kan the twna sa e. Mi khou tei ruina asei hei atuang latdyn swna raclou nimei hei Jisu ta lui khang lu ruina suan chuyna swlou kan the. Kumna mi tuang lu khou tei ruina aniu guay kumna thay puni. Kum de lana tau hei atuang pary tuang latdyn hei ni Jisu ta lui khang. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista ruina Kaisar maengmei tuang syan khou ta nai bi zaeng khou ruina mi hei Kaisar tuang maengc tei lian kum ti thu Kaisar khang tii tiu. Ravguangc tuang maengc aniu khou naplou the. Kum twmei zaeng khou ruina aniu hei Ravguangc tuang e tw tuang e. Kaisar tuang maengc naimei hei Kaisar khang tii the. Ravguangc tuang maengc naimei hei aniu guay Ravguangc tuang e tw tuang e, Khrista rui saloumei hei. Kumna aniu guay hei Ravguangc tuang image khou aniu guay ta damclou the. Ravguangc tuang lwn luina aniu guay ta damclou the. Ravguangc tuang maengc aniu guay ta naplou the. Genesis chapter 1 verse 26 khou mi hylou e. Aniu hei Ravguangc kalwn luina aniu guay ta damclou the. Kumna aniu hei Ravguangc tuang e twna ni ma nai ta the. Kumpui zaeng khou rui aniu guay thu Ravguangc tuang de twmei tuang lat bam khou ta Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui sa tuang e. Mi tuang text khou hei rav guaylou kan tuang e, kumna sa kumna ganvsaekc tu kumna rav kalui damei nai puni kan tei ganvsaekc hei kumna ai haplou damei ni nai pi zaeng khou ruina kumna mi tuang pary hei kumna sei rav damei tuang e. Kaisar maengc